Nuni, ti si biljarder. Ti si biljarder isto ko i ja. Slao sam ti pare. Nuni, slušaj. To samo što nekom ličiš ko zove se Veran Dragičević. Ti njemu ličiš, znaš kako njemu ličiš, ej? Mogli smo i braća Bog te jebo. Ja mislim, ako ima šansu, ako budem preživio ovo sad, ovu situaciju tu, sa mnogo koje se samo ubiju ovdje, dođi, priđi mi, pokazat ću ti, brata. Napravo to kopiju, mnogo sinova, filozofija. Slušaj, ne znam zašto si dobio to, ali kunem ti se, ličiš mu kao da se ista personalizacija. Nisam siguran još, ali ja znam da sam te slao, ajde ti sad plaća neke direktore, neke direktive da oni nađu tog Vedrana Dragičevića. Jer on je nestao sa neba. On je nestao sa neba, nisam ga vidio 5 godina, ali kunem ti se. Ja sam bio u tvoj show. Ja sam mislio da to kuća, ali nije bilo da kuća od Vedrana Dragičevića. Kako si tu kuću si bio, tu je on živio. Traži ga još, majka ti, ja njega tražim, ali znam da ne može bez mame. Njemu treba palačinke, njemu treba igranje, njemu treba pjevanje. Isti koji ti, ali nisto ti, zadno nisi ti. Da su ti zvao bi se Veran Dragičević, a ti zoveš Nuni, Namik. Živiš u Velikoj ulici, pokraj Greda. Ti si babina Greda. Znam, kad sam vidio, kad sam igrao nogomet, bio je neka druga osoba koja je isto igrala nogomet, koju on, samo njemu ličila, ja sam rekao, ti liči nekako Veran Dragičević, ne veze, ali igraj sad sa mnom. Ja mislim, to si ti bio, eto. Ti si onaj bratić koji ja nisam nikad upoznao. Nisi Vedrana Dragičević, to znam 100%, 100% da nisi Vedrana Dragičević, ali ličiš jako. Ti si ona druga osobina koja liči njemu samo. Nuni, ti si rekao i onda si Nuni Namik. Ne znam, jesi ga srpao, jesi ga pojao ili ne, jesi ga uzeo u usta, jesi vi seksualna braća, nemam pojma, jer sebi sami daješ kao da si, je odživio uopće. Vedra, slušaj, aj ti pravi za kanal, to je kanal Vedrana Dragičević, ili Dragičević, ona žena njegova, Dragičević, ili Lucija Dragičević, Lucija Dragičević, ili, kako se zove ona mala, ne znam, Lucija Dragičević, mora se utukat nekako, ili Sabo, Darko Sabo. On može to objasniti, on to popušao mi par puta, ne znam. To je Karantinov peder. Samo Darko je Karantinov peder, on svako popuši jedno. Šalim se, drago, nemojte plakati. Nema plakati, ja nemam to suzu. Kroz nos, kroz ponos. Nisi Roma, ti si iz Mađarske. Ajde ti gledaj za mađarsku reprezentaciju, igraš isto ko oni. A Krunoslav opasan, Krunoslav, on je golman. On kad dobije pozicije, on pušta. On bježe od lopte, on je sređija, kontra strana. On ne radi za Hrvatsku vojsku. Ej, Vesko Kasalović, taj kanal, kunem ti se, bilion ciljona, što si ti, milijardu ciljona, svaki dan, svaki sekund koji se na internetu. Gleda se za svijet, da je dnu isplati, ali trebaš mu popust, to pošteno, jel' Vesko, ti si krajina, sa svojom krajnicima, gutaš kurcove. Alo, Rale, slušaj. Ja sam te već vidio potonen pod slicu nekoj, licno, bio si dole, a nisi bio unutri. A klapaš gore, a ništa unutri.
to ti je u šta uvjerujem kršćan, u praznu, evo čekaj, u prazni kofer, ne, prazna kockast, ne, prazna glava bez riječi. Rale, Radiša Lazović, slušaj, ti si obično predečin, ali nema veze, slušaj se. Ti i Vesko ste intimni par, razumiješ? Možeš napraviti... Slušaj, neću Radu, Mladen, ti si najveći peder koji uopće postoji na zemlji, jel da? Nisi obično predečina, ti si najveća predečina svijeta, jel da? Što mi bježeš se zamislila sad tu? Slušaj, ali ona je Nugato. Reci. Ne treba se pričati o njemu. Zna se. A Muki garantirano aseksualac. On nikad nije volio, dakle, nikad nije imao 50 centimetara. On ne zna voljeti. Ko zna voljeti da dobije mek kućeve. I možeš mi zvati tako, ako neko tražite neki froti, šta ja znam kod tebe, znaš ako gledaš prvi put, i kažeš da je laber, on znaš, ako on voli, možete ho zaboraviti.